Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ vonthe vala watindĩla. Twĩ matukũ 22 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2026. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsakũa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Eka twamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kwa hiyo watu, ati akili yao inafika tu kwa matusi, kwa ukabila, kwa chuki, ati Kasongo, ati sijui must go, ati one term. President William Ruto kũendeea kwĩkũna kĩthũi aiweta ũlei nũmũsinda ũnyuvaninĩ ũkĩte wa 2027. Na serikali inatoa onyo kali kwa viongozi wa kisiasa ambao wanatumia nafasi hii kujaribu kujiletea umaarufu kwa kutoa cheche na tetesi ambazo hazifai. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura kũweta silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya ũseseei maandamanonĩ ma kũlilikana Gen Z wa kana ũkĩte. Wa nĩtetheesyo wa syana syakwa syĩndũngya mũsyĩ nũndũ wa kĩtheka. Membĩa ndi kĩtheka. Kĩtheka kĩla mombĩa kyakwa kĩvo nĩ kevulĩnĩ, na mũtumĩa wakwa neekie kũawa nũw'e nĩ syana syake. Mwaitũ ũmwe kuma Kitui kwenda anewe ũseseei ĩtina wa anae kwenda kũmũkuthũa mũsyĩ kwake kumana na ngusanĩsyo sya kĩtheka. This is a time that we have experienced unrest in schools, and definitely when we come to this conference, that is a key issue that we shall be discussing. Na alimũ anene ma sekondalĩ kwambĩĩsya ũmbano woo ũnĩ Mombasa kĩlĩlo kĩnene kũneenanĩsya mũuo masukulunĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũũkũlya, we nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana vai mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei ũmũvalũkya ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027? We nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana vai mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei ũmũvalũkya ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ wĩthĩĩtwe ayĩkũna kĩthũi kĩla ĩvinda? Na ĩndĩ twenda ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩĩ na ũelesyo waku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendeeye na kũtwĩloela ũĩ, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeeyete na vilingi wa maũvoo. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwaendeea kũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei, aiweta kana atongoi mayo maina kĩeleelo o na kĩmwe, na kana akamasinda ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte, nũndũ we nũthũkũmĩte na kũtethya mwene nthĩ, vala nake mũnini wake Kithure Kindiki waweta kana President kũtongosya taamu ũmwe kũitonya kũete maendeeo, na no nginya Ruto athi taamu ilĩ. Aineena kũya kaũnti ya Kirinyaga ũmbanonĩ wa kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi wa kaawa kwĩsĩla kwa ngwatanĩo sya aĩmi, President Ruto ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ayumbe ala mataneekwata mbau mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2026, aiweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kũvata mwene nthĩ ilovia sya maendeeo na kwaĩlya kĩsomo. Susan Kavili nũkũelesya. President William Ruto nũendeea na mũtindo wake wa kũkima ngalĩko ya ũlei, vala wamaweta ta atongoi mate na mũvango o na ũmwe wa kũtwaa Kenya na mbee. Aithingĩlĩĩla kana vai mũtongoi wa ũlei wĩsa kũmũvalũkya ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka twendete. Wale majamaa wengine wanajaribu kunifanyia maneno, muniwachie. Mimi nitapambana, nitawanyorosha asubuhi na mapema. Mukipima hiyo watu, kuna mtu size yangu kwa hiyo watu? Wale wengine nimewaambia, tuambieni ajenda yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Wale majamaa hawana bwana. Ati akili yao inafika tu kwa matusi, kwa ukabila, kwa chuki, ati Kasongo, ati sijui must go, ati one term, mambo ya bure. Kirinyaga hoye! Aineenea kyathĩnĩ kya kwaĩlya nĩma ya kaawa kauntinĩ ya Kirinyaga, President Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũmakĩwa mũtiani wa maendeeo ala wĩkĩte sektanĩ kĩvathũkany'o. Nyinyi mnaweza kunikosoa kwa jambo lingine lolote, lakini kwa ile kazi mimi nilikubaliana na nyinyi, hiyo kazi mimi niko tayari kwa mtihani. Si tulikubaliana nipange mambo ya elimu? Nimeajiri walimu 100,000, Budget ambayo mimi na sign kesho, tumeweka pesa ya watoto wetu ya kusomesha bilioni 784. Tumeongeza 280 billion in the last 3 years kwa watoto wetu kusoma. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwathana kũendeea kũkwatany'a Akenya onthe vate kũsisya mĩsingi ya kĩmbaĩ, vala aitũla mũtĩ atongoi ala ũkũmaweta ta methĩĩtwe maitwaĩsya ũteti wa ũkavila. Nitaunganisha Kenya mzima. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena, kwa sababu serikali ya Kenya inatutosha sisi zote. Hakuna haja ya kugawanya wananchi wa Kenya. Wale wanajaribu kugawanya wananchi wa Kenya kwa ukabila ni watu hawana akili bwana. Wanagawanya wananchi ati wanasema hawa hawana shares, oh, sijui hawa ni cousins, hawa ni maadui, sijui hawa ni tugunia, sijui hawa ni sijui nini. Hiyo siasa ni siasa ya ujinga, hatuna nafasi nayo katika taifa letu la Kenya. Ĩngĩ, President nĩwatũla mũtĩ ambunge ala manaleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ, na ũla Ruto kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ ũkethĩwa aiwĩkĩa saii ũtw'ĩke mwĩao. Pale kwa hiyo bill mi na sign kesho, ambayo wewe unapinga, iko pesa ya kahawa, iko pesa ya mbolea, iko pesa ya kusaidia wananchi wako. Na wewe umeenda kuambiwa story na watu ambao hawajui nini inaendelea. Wanakuambia ati uende upinge. Hiyo ni kukosa akili ama ni kuwa na akili sijui aina gani? Wakaenda huko bunge wakasema, "Oh, katika hii bill iko maneno ya kuweka ushuru kwa mambo ya rent." Wakaulizwa ni kipengele gani? Wakakosa kujibu. Rais Ruto aendelee asiendelee? Nake mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwathingĩlĩla kana katiba ka Kenya ketĩkĩlĩtye President athũkũme myaka 10, aiweta ndesa kũthũkũma wĩa wĩ kĩtumi ungu wa myaka 5. It is not possible for a president to initiate, implement and complete programs that can transform a country in only 5 years. Kwa hivyo katiba ndio imesema two term, sio sisi. Sisi tunasema tu vile katiba inasema. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwaweta kana silikalĩ yĩ metho mũno kũĩkĩĩthya mũuo nĩwatumanw'a ĩvindanĩ yĩla amũika na ene nthĩ meĩthĩwa maitwaĩĩsya maũlilikano ma maandamano ma amũika ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, maandamano ala matiie amũika aingĩ mena maũmĩsye na angĩ matiwa nĩ thayũ. Mwaura aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa imwe sya ndongoi sya kĩũteti ila waweta ta iendee na kũingĩanĩsya ene nthĩ, vala waweta kana ala mekwĩkonya wanangĩkonĩ wa malĩ ya ene nthĩ matukũ 25 mweinĩ ũũ makoosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Mwaura aineena kavindanĩ kala ũkũnengana livoti ya kĩla kyumwa ya mothũkũmi ma silikalĩ, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ateti ala waweta ta maendee na ũsukumĩa amũika maumĩle malelũnĩ matukũ 25 mweinĩ ũũ wa thanthatũ, maimalilikana ala matiiwe nĩ thayũ mwakanĩ wa 2024, yĩla meekonasya nthĩnĩ wa maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũsu. Ndivyo, katiba imepatiana uhuru wa kuandamana kwa amani, kwa amani katika kipengele cha 35. Lakini wakati watu wanatumia vijana kuleta vurugu, wamebeba mawe, wanaenda wakipiga watu biashara, wakipiga biashara zao, hilo sio jambo ambalo limekubalika, na serikali itachukua hatua. Wale ambao wanajitafutia umaarufu wa kisiasa wakome, na serikali inatoa onyo kali, onyo kali kwa viongozi wa kisiasa ambao wanatumia nafasi hii kujaribu kujiletea umaarufu kwa kutoa cheche na tetesi ambazo hazifai. Mũneeni ũũ wa silikalĩ nĩwaweta kana silikalĩ yĩ masembanĩ kũĩkĩĩthya kana onthe ala matiiwe nĩ mathayũ na ala maũmĩie maandamanonĩ asu nĩmaĩvwa, vala silikalĩ ĩvathĩte silingi bilioni 2 sya kũmaĩva, na ĩvindanĩ yĩte vaasa mĩsyĩ yoo nĩkwĩthĩwa ĩyambĩĩa kũkwata ilovia isu. Na serikali kupitia jopo kazi lake imeweza kutoa mwongozo wa wale ambao wameathirika kutokana na majanga kama haya, na zaidi ya watu karibu 3,000 wameweza kujisajili kupitia kwenye ile tume, kupitia kwenye tume ya haki za kibinadamu, KNCHR. Serikali imetoa mwongozo wa vile ambavyo watalipwa fidia. Kama ni mauaji, milioni hizi. Kama ni kupigwa, kama ni ubakaji, yote iko hapa. Tuna shilingi bilioni 2 ambazo Mheshimiwa Rais alitangaza wiki iliyopita, na hivi karibuni wataanza kupokea zile pesa. Hivyo ndio njia ambayo tunafaa kuifanya, sio kupeleka watu kwa barabara na kuzuia wale wengine, kwa sababu pale haki yako inaishia, ndio yangu inaanzia. Mwaũra yĩngĩ nĩwaumanĩa syĩko sya mbũlĩli na ila syĩthĩĩtwe iitũmbũtha maũthaithi makanisanĩ kĩvathũkany'o, ũndũ ũmwe na mbũmbano sya kĩũteti, na vala wakũlya Akenya kwĩvathana na syĩko isu kavindanĩ kaa tũendete ũnyuvani mũnene wa mwaka ũkĩte. Tunataka kusema kama serikali tena, kama mimi msemaji mkuu wa serikali, kwamba tunakashifu na tunalaani vitendo vya uhuni, vitendo vya vurumai na watu kwenda makanisani na kwingineko kuleta vurugu. Hilo sio jambo ambalo linafaa, na tunaona tunapoendelea kufika katika mwaka wa 2027, hili jambo linaendelea sana. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũkwatanĩthya wa maũndũ ma mũuo kana RCC wa kĩsio kya Eastern, Jacob Muganda, nĩwaumya ũkany'o kwa ala mavangĩte kũete ithokoo na wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ kwĩ wakana ũkĩte nthĩnĩ wa maandamano. Muganda eweta makundi ma mbũlĩli ta malikĩlĩĩlaa maandamano ma mũuo na kũete wanangĩko, vala ĩngĩ wakũlya atandĩthya kwĩtĩkĩlya maovisa ma volisi masesee mawĩa moo. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Regional Commissioner ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua Jacob Muganda aumya ũkany'o mũvyũ kwĩ andamani ala metha mavangĩte kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kwĩ wakana kyumwanĩ kĩĩ, na meethĩwa mayananga kana kũsiĩĩa viasala syene makakomanw'a na matambya mai ma kĩ-mĩao. Aiweta mũvĩa wa ũsesei ta ũketha wĩ metho kũĩkĩĩthya viasala syonthe nĩsyaendeea. Kwa sababu hatuwezi kuwaruhusu watu kuja kuvurugia wengine amani yao. Unapata kwamba mtu wa pikipiki, bodaboda hatafanya kazi yake, mama mboga hafikishi mboga yake sokoni. Tutakuwa ange na tutakuwa imara kuhakikisha ya kwamba wahuni ambao wanataka kuvuruga, na mimi nawaonya, natoa onyo mapema, mapema tena sana, tena peupe, paruwanja, hatutavumilia vitendo vya kiuhuni. Nĩwaendeea na kwasya mbũlĩli ila ikalikĩlĩla maandamano aya ikanewa mwanya ũsu, ĩndĩ o nasyo ikakomanw'e na mĩao. Na mojawapo wa masuala ambayo tutashughulikia, mambo ya magenge, mambo ya wahuni, na mambo ya watu kutumia na kudandia maandamano ili kuvuruga amani na kubwaga zani na kuleta wasiwasi na mtafaruku miongoni mwa wananchi. Hilo swala tutapambana nalo. Mũthya nĩwakũlya atandĩthya onthe kũtiĩa volisi wĩa wa kũmaseseea mo na viasala syoo, ĩtina wamo kwĩvĩta nĩmekũsiĩĩa malĩ ĩno vala mbũlĩli syĩthĩĩtwe iimatia na wasyo mũnene. Hivyo basi, wananchi wako na vyombo vya dola vyenye kusimamia kulinda mali yao na maisha yao, na hivyo basi vile vyombo havijashindwa na kazi, havijafeli. Hivyo basi wasijichukulie mtu yeyote sheria mkononi akaanza kusema atajichungia mali yake. Tupo ange na tuko sawasawa kabisa. Kwa hivyo wawe watulivu, sisi tuko imara. Kama mtu ni muhuni, sisi tutapambana na wahuni. Muganda aneena kĩĩ ovisinĩ kwake ĩtina wa ũmbano na mĩvĩa ya ũsesei. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mwaitũ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Kyamũyo, ũla wĩ Mũlutu, Kitui kya Katĩ, nĩwakũlya silikalĩ ĩmũnenge ũsesei, aiweta kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ kumanwa na ngusanĩsyo sya kĩtheka na syana syake ilĩ. Aineena na Mũtongoi TV ĩtina wa kũtambũka kũmantha ũtethyo maovisinĩ ma haki sya kĩ-mũndũ mũsyĩnĩ wa Kitui, Mũkai Metho eweta ta wĩthĩĩtwe aikwata matĩsya na kũnyamaaw'a nĩ syana syake ila ikwenda kũmũkuthũa kuma mũsyĩ kwake na kwosa kĩtheka kĩla watiĩwe nĩ mũũme wake. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Mũkai Metho kuma ũtũinĩ wa Kyamũyo ũla wĩ Mũlutu Kyangwithya ũthũĩlonĩ wa sua Kitui kya Katĩ no ũendee na kũmantha ũsesei kumana na matĩsya ala ũendee na kũkwata kuma kwĩ syana syake ilĩ sya kũsyaa na ila ikwenda ivetange kĩthekanĩ kya mũũme wake mũtũtia. Mwaitũ avikĩte ovisinĩ wa kũtetea haki sya ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana nũkwatĩte ũnyamao ũte kĩthimo kuma kwĩ syana syake isu ilĩ ikwatĩanĩte na mũndũ ũngĩ wa mũsyĩ na ila ikwenda ivetange kĩthekanĩ kĩu kya vinya. Wa nĩtetheesye wa syana syakwa syĩndũngya mũsyĩ nũndũ wa kĩtheka. Membĩa ndi kĩtheka, kĩtheka kĩla mombĩa kyakwa kĩvo nĩ kevulĩnĩ. Na nĩneethĩĩtwe matukũ maingĩ nĩ na mathĩna ma mũsyĩ, nĩ na mĩthenya myaka 4 nĩ kwitũ. Na mũtumĩa wakwa neekie kũawa nowe nĩ syana syake, na nowe nyũmba kwake, na vai hatua yaaoswa, na membĩa nakwa nĩmekwĩka ata, nyie nĩnamũaie. Na nyie thayũ wakwa wĩ mũisyonĩ nũndũ nĩmakwenda ũmbũaa. Nĩna kamwana, nĩnekalaa nako nĩmakalũngilye. Mwei wa katano taliki 3 nĩw'o twavithũkĩiwe na andũ mũonza. Na kalũngwa na kathi. Nĩna mwĩĩtu, nũnavũĩtwe, nake akwata nzĩa athi. Nyie nĩ mũsyĩ ũsu nĩ nyioka na wana wĩlĩ, kana ke kĩlasi kya katatũ, na kangĩ kena boys nursery, nĩ kanini. Nyie nĩ vu ngĩkũlya ũtethyo nũndũ nyie thayũ wakwa wĩ vathũku. Na nĩngwenda syana isu nũndũ syasya nĩmooie ĩthe na nĩmoosie kĩtheka. Nĩngwenda silikalĩ ĩndikĩlĩĩle nũndũ ndiĩ na kĩndũ. Mandetheesye nĩ kenda nĩkwate mũuo nũndũ ndiĩ na mũuo. Mwaitũ aiweta kana yu ekala na wia mũnene, we na syana syake ingĩ ilĩ ila itakwendekana mũsyĩnĩ ũsu nĩ akũũe, na kĩĩ kũmwĩkĩa wia mũnene. Aiweta kana wia wake ũthoothetwe nĩ kĩla ũkũweta kana kĩkw'ũ kya mũũme kĩnaĩ kya kumw'a thayũ kĩnyamũ, na vena makũlyo kauta kũkony'a kĩkw'ũ kya mũũme na enda anengwe ũsesei, no kana ndakaaĩthĩle mũisyonĩ ta ũla ũneethĩe mũũme wake mbee wa kũtiwa nĩ thayũ. Na nyie thayũ wakwa wĩ mũisyonĩ nũndũ nĩmakwenda ũmbũaa. Nĩna kamwana, nĩnekalaa nako nĩmakalũngilye. Mwei wa katano taliki 3 nĩw'o twavithũkĩiwe na andũ mũonza. Na kalũngwa na kathi. Nĩna mwĩĩtu, nũnavũĩtwe, nake akwata nzĩa athi. Nyie nĩ mũsyĩ ũsu nĩ nyioka na wana wĩlĩ, kana ke kĩlasi kya katatũ, na kangĩ kena boys nursery, nĩ kanini. Nyie nĩ vu ngĩkũlya ũtethyo nũndũ nyie thayũ wakwa wĩ vathũku. Ngomaa nyũmba ya ndaka, na syana isu syakwa nĩsyeete, kĩla mũndũ akomaa nyũmba ya simiti, vai mũndũ ũte nyũmba ya simiti. Na vu nĩnyie ngomaa nyũmba ya ndaka, na nyũmba ĩla ngomaa ona ndĩ ndĩlĩsya, yakĩtwe ũvulululu nĩ mataka mathei, naakĩwe namo. Na andũ asu nĩmaete na thĩna ũsu, na maĩ mũndũ waatata kũsũanĩa kũmbakĩa kasũmba, na ndiĩvula ngeti, ngomaa nĩilyĩ ũndũ ũlũ, na nĩ mũndũ asima. Mwaitũ enda silikalĩ ĩmũnenge ũsesei wa mũsyĩ wake vamwe na kũkwata aki yake ndakavetangwe kĩthekanĩ kĩu kya vinya, na syana syake ilĩ ila ite na ũkwati syĩkaĩthĩle mũisyonĩ. Nakũna livoti kwa chivu, chivu ndanzũkũmaa. Nakũna livoti kwa chivu, ambĩaa nĩnĩkale na andũ asu va, nĩnĩkale na andũ vuo, nĩnĩka atĩ nũndũ nĩwe wĩ na andũ asu, na nyie ndanzũkũmaa. Na maũndũ makwa monthe na livoti, momba wa vayetoleka, maiumaalũkaa. Yĩtoleka yĩndĩ, ona ngakũna simũ ũtukũ, kwanza nyie mayosa. Na naua mbu ũtukũ, na andũ asikalĩ mokaa kwakwa ũtukũ makokota, ii vanaĩ mũsikalĩ, na nĩkw'ĩwe, ano kũandĩka nyũmba. Ũnethĩa ndiũmanya nũũ nyie nĩnonaa ta ivĩsĩ, nĩnesa kwĩthĩa na asikalĩ. Isaac Mũtindo wa kũtetea aki sya ene nthĩ wa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana nĩmeũkwatana na volisi kũĩkĩĩthya Mwaitũ nĩwakwata ũsesei wa kwĩana na syana syake ilĩ nasyo ila pia siendee na kũsĩlwa nyamao ũũ vamwe na kũkwata kĩtheka kyake ndakavenwe kya vinya. Kwa ũndũ ũũ nĩ kana nĩtũ liaise na mũvĩa wa security, nĩkwĩthwa ve nao mbingo na yandĩkĩtwe vano, nĩ kana wĩthĩe matambya ala maĩlĩte nĩmoswa. Na ndeto ĩsu ya kana ve ũngĩ ũnũũaiwe, nakyo kyenda kũootwa ũngĩ ũnũũaiwe, ndeto ĩsu nĩ ndeto ĩte nzeo. Ĩla kĩkwasya kana mũũme aneekie kũawa, nĩ ũndũ twaĩle kũatĩĩa kwĩsĩla kwa volisi na DCI tũmanye kana kwa kweli nĩw'o. Na ethĩwa kĩndũ kyu nĩkyeekiwe, andũ asu nĩmaĩle ũkwatwa na matwawa kotinĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ nĩ kĩko kya kũmakya mũsyai kũea syana na iyĩsa kwambĩĩa kũmũkuthũa kuma mĩsyĩnĩ. Tũikwata, kana tũikwatya Mwaitũ ũsu nũkũvikĩĩa ũkwata aki ĩla yaĩlĩte. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũikũlya, we nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana vai mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei ũkũmũvalũkya ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027? Na ĩndĩ ona mũndũ ũkwasya, aiee, isu no ngewa, ti we ũkũnaa kula, na kĩu no kĩvũthya, na ĩtema yĩtĩaa kĩvũthya kĩu. Etawa Buda kuma Katanga. Ũngĩ akasya, etawa Monica kuma Kathivo, akasya ndavĩta, eenda kũya kula nake ena Kalonzo mbola. Ũngĩ akasya mũsumbĩ amanye kana Ngoliathi ekũna kĩthũi oou na ndaasyoka kwoou ĩtu yĩĩ yĩ Ngai nĩ Saimo, ngalĩko sya mĩkaũnĩ. Na wa mũthya akasya ũũ nĩ woni wake. Mwene nthĩ nĩwe wĩna kula, amanye ũlei nĩ mwene nthĩ, ti Kalonzo kana Gachagua kana ala angĩ. Akasya ngalama ya mĩkalĩle nĩyũmĩtye mwene nthĩ, ekũne kĩthũi mũno, ĩndĩ akenũka kwakya kwakya kĩoko tene, 2027. Etawa Sifuna Junior wa Kaiti, Kĩlũngũ, Kalongo, Peter Mboya. We naku wĩasya ata? Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendeeye na kũtwĩloela ũĩ kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayari na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ĩla ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 6 twĩ Kĩbwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 23 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta, wa katatũ matukũ 24 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 25 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office, wa katano matukũ 26 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Kambu ĩtina wa Kansi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Ĩkomano ya kĩla mwaka ya alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ yĩthĩwa ĩyambĩĩsya mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala alimũ anene mbee wa 7,000 mavanĩĩte kũvika. Mwene kĩvĩla wa KESSHA Willy Kuria nĩwaweta kana nĩmavanĩĩte kũneenanĩsya maũndũ kĩvathũkany'o meũkonĩa masomo na kũĩkĩĩthya nĩmeekie mawalany'o me mwanya ma kũmina ithokoo masukulunĩ na kana masukulunĩ ma ũkoma kana boarding schools, na kũmantha nzĩa syĩ mwanya sya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmeethĩwa meeanĩe masukulunĩ. Angelina Musee ena ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala methĩwa makwĩyũmbanĩsya ĩkomano ya 49 ya kĩla mwaka ya alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Willy Kuria, nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũneenanĩsya na kũmantha nzĩa syĩ mwanya sya kũĩkĩĩthya nĩmolanga ithokoo katĩ wa amanyĩw'a sukulunĩ ii nĩ kana kwaĩlya kĩsomo. This is a time that we have experienced unrest in schools, and definitely when we come to this conference, that is a key issue that we shall be discussing, and we are going to share from various parts of the country what happened and even the way forward. But I want to say that it has been a very challenging time for the school heads this second term of 2026. Nĩwaweta kana alimũ anene nĩmakũnĩkĩte vanene nĩ kumana na ithokoo ila ikũsĩiwe masukulunĩ. Tamu ũũ wa kelĩ eweta kana ve na vata wa mawalany'o me mwanya kwĩkĩwa nĩ kana amanyĩw'a ala matakwĩw'a me eanĩĩe kwĩthĩwa sukulunĩ sya ũkoma kana boarding schools mavikĩe kũnewa mwanya wa kũthi sukulu sya kwĩnũka nĩ kana methĩwe matonya kũlũngwa nĩ asyai kwa vakuvĩ. But I would say that there are learners who are not comfortable in boarding schools. Maybe for those learners, they should find a way to day schools where they can be under the close monitoring of parents. I think boarding schools require learners with a lot of responsibility. And therefore, our submission would be the learners who are not able to cope with the boarding regulations, they become day scholars. Ĩkomano yĩĩ na yĩla nĩ ya mĩthenya ĩtano yĩthĩwe ĩvikĩtwe nĩ alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ mbee wa 7,000, vala kyelelo kya mwaka ũũ nĩ kũĩkĩĩthya nĩmaĩlye mũtalatala wa CBE o vamwe na kwaĩlya ũũngamĩi wa masukulu aa na kũendeesya ngwatanĩo katĩ wa ene ianda kĩvathũkany'o nĩ kana kwaĩlya kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya. The theme for this conference is Strong Schools and Collaborative Leadership for Promoting Competency-Based Education. You know, the competency-based education has reached the secondary schools, and now we are actually implementing it. So we want to come to this forum and think, how best can we do it? This theme reflects our commitment to strengthening school leadership, fostering collaboration among education stakeholders. As chairman says, this year's theme is Strong Schools and Collaborative Leadership for Promoting Competency-Based Education, which is very timely as Kenya advances CBC implementation, highlighting the importance of strong institutions, effective leadership in preparing learners for the future. At KCB, we believe strong schools are built through strong partnerships. We are committed to supporting schools through financing, sustainability solutions, and strategic partnerships that will help these institutions grow and thrive. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kumanwa na mathĩna ma network ya simũ, ala mekumbĩlĩte isio sya kwa Kamarĩ, sya Ikuru na isio sya Mumonĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui, yu kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom nũkwĩthĩwa ũyĩkĩa ituĩ sya network isionĩ isu ngalĩkonĩ sya kwa Kamarĩ na kũla kwĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo, ũyathana kwĩkĩa network isu tũivikĩĩa mweinĩ wa kenda mwakanĩ ũũ. Waumbũlwa nĩ ovisa kambuninĩ ũũ Nicholas Mulila kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũvingũa sukulu wa mũsingi wa kĩthyũmũonĩ Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ ĩtina wa sukulu ũũ kwakwa weũ, vala wakũlya atongoi kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa kana nĩmavikya maendeeo kũla kwĩ ene nthĩ, na mũno maũndũnĩ makonetye kĩsomo. Hosea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya kũvingũa sukulu wa mũsingi wa Kĩthũmũonĩ, Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, ungu wa M-Pesa Foundation, Nicholas Mwawĩlĩla nĩwaweta kana kambuni wa Safaricom nũkwĩkĩa kĩtuĩ kya network isionĩ sya kwa Kamarĩ na kũla kwĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo, o ũndũ ũmwe na isionĩ sya Mumonĩ, nĩ kana kwaĩlya mĩkũmũkanĩlye isionĩ ii. Basi timu ĩno kũka ũsisya vala tũtonya ũseũvĩsya network. O kũla tũtonya ũseũvĩsya, ĩĩ, tũka tũsisye. Maũndũ ma network twaweta, mheshimiwa nĩweta maũndũ ma network ya vaa Kamarĩ, nĩenda kũteka network vaa Kamarĩ, kwendanĩ kwa Ngai mwei wa 9, yĩtha yakanĩte kwakana. Mwei wa 9 wĩsĩ, mwei wa 9 twĩtha sawasawa. Tũike mwei wa 9, kwendanĩ kwa Ngai twĩtha sawasawa. Nĩtwĩsĩ twenda na mwei ũsu mĩtũkĩ mĩtũkĩ, nũndũ wa maũndũ ma security. Kavindanĩ kau, aikũlya atongoi isionĩ ii sya kaunti ya Kitui kũĩkĩĩthya nĩmaete maendeeo kwĩ ene nthĩ na kũmathũkũma na kĩthito, na mũno maũndũnĩ makonetye kĩsomo. O ala me ivĩlanĩ ũnene, methwa me ivĩlanĩ nene matonya ũtũmanthĩwa syĩndũ sya ũtetheesya andũ maitũ. O kũla mathũkũmaa, mathi matũvoyea. Ti ũu? Ti ũu mwĩsĩ mũtongoi ndanũaa nĩ ũvoya andũ make? Nĩenda ũkũlya vatonyeka atongoi ala mevo, ona me vaa manga mailye ngalĩko ĩno, mwakwata kĩndũ mũtonya kũete. Ona ethĩa mbeũ mũtũetea kĩlo kĩmwe, tũeteei andũ aa maitũ mavande. Ti ũu? Kana ti w'o? Na wona mũndũ aete mbeũ yake ya nusu kĩlo, mũndũ ũsu twaĩle ũmũkathĩĩa nusu kĩlo kĩu kyake. Tũthi kũmantha kĩngĩ twĩke ata? Tũete, tondũ twenda, ti ũmanthe, tũmantha ithyonthe. Ĩ, maũndũ asu mũndũ atonya kũweta. Ũkonia kĩsomo, Director wa kĩsomo sub-kauntinĩ ĩĩ ya Mumonĩ, Osman Eno, aithuthya asyai kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa syana na kũtwaĩsya ũneenany'a nasyo nĩ kana kũivundĩsya nzĩa sya kwĩvetangana na syĩko mbathe masukulunĩ. Jukumu la wazazi sijui tuliwachia nani, sijui kama tuliwachia kanisa, ama tuliwachia walimu, ama tuliwachia idara ya elimu, ama tuliwachia dunia gani. Kwa hivyo tafadhali, tafuta wakati kuongea na watoto wetu. Saa hii baada ya wiki mbili tatu, si shule itafungwa? Kavindanĩ kau, nake mũnini wa County Commissioner sub-kauntinĩ ĩĩ ya Mumonĩ, George Kubai, aiweta kana mũvĩa wa ũsesei nĩwĩvangĩte kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa syana na kũkitana na ũtũmĩi na ũthoosya wa ndawa sya kũmila masukulunĩ. Shuleni ama hata kwa community, tushirikiane. Kama kuna watu wanauza mambo ya madawa ya kulevya, tushirikiane, waweze kutambuliwa, waweze kupewa adhabu ifaayo kulingana na sheria. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩthũmũonĩ, Mumonĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nĩyoosa ĩtambya ya kwaĩlya ũĩmi wa indo sya yĩia ĩtina wa Ngavana Mutula Kilonzo Junior kwĩkĩa saii ya mwĩw'ano na kambunĩ wa yĩia wa New KCC. Mwĩw'ano ũũ wĩĩkĩĩthya kana aĩmi nĩmakwata soko wa yĩia, kwongela lato nĩmanĩ yoo, kũkwata maũvundĩsyo, kũkwata mĩvaĩ mĩseo ya indo vamwe na kũmanya mathooa meũ ma yĩia. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior aineena kavindanĩ kala meekĩa wĩw'ano na kambuni wa KCC nĩwaweta walany'o ũũ nũtetheesye aĩmi ma indo sya yĩia makwata soko wa yĩia yoo kuma ĩkwata ũtũĩka wa mavĩndũku ma ĩvinda kũthi yĩla ĩngĩ ma masoko ma yĩia. KCC guarantees good market. Now, in terms of pricing, making sure that farmers have their money immediately they produce their milk, value addition to that milk, transportation of that milk, training of those farmers, good breeding practices. We have been told that we have a Brazilian breed that can produce twice as much as what Makueni farmers are producing, and an engagement with the 18 or so cooperatives. For me, it's a good thing that they have identified Makueni, and I have said it, that Makueni is producing best quality milk that can produce a little more in terms of the value add. Mutula Kilonzo Junior ĩngĩ ĩweta yĩĩ nĩ ĩvuso kwa aĩmi ma sekita ĩsu kwĩtha mayongela yĩia yoo lato kwa mathooa maseango. We have grappled with the question of school feeding policy and the pricing around school feeding policy and what would be good food. Quality of that food is a question that has come to pass, because if we're going to provide whatever it is, whether it's food or the milk, we must be guaranteed of its quality. And therefore, the engagement of KCC, in my view, then has the tick on quality. And I have a person who I can ask the question in the event that we have a problem with the milk. It will increase the attendance of our children in school, and of more importance for us in matters nutrition, we are sure 100%, and we can tell the parents that we are giving your children nutritious milk. Ndeto ila syakwata mbau nĩ Malel Choge, ũla nĩ director wa ngwatanĩo ya KCC, vala waweta yĩĩ ya Makueni yĩkwatĩwe kwĩthwa na mathooa maseo vyũ sokonĩ kumana na iwango syayo nzeo. This requires a bit of infrastructure building, from coolers and chillers around the county, which can be able to partner with the government to ensure that that is done, so that we can have the quality milk that comes out of Makueni County. This is one of those counties where quality-based pricing of milk should actually be done, because there's a lot of very good quality milk in terms of butterfat content that we require to make our various high-value products like butter, cheese, ghee, and many others. And so it's critical that we see how to evacuate the milk from here to come to one of our factories, I think the main one, which is Dandora in Nairobi. So yeah, so that's the conversation that we're having today. Further from that, we're also looking at how to partner from the school milk feeding program. The milk that comes out of here, actually, we just do a bit of value addition and it comes back for a nutritious value add for our kids is in the ECD. Mũtongoi TV kuma Wote Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, we nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana vai mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei ũmũvalũkya ũsakũaninĩ wa 2027? Nĩona mũndũ kwĩsĩla Facebook, Jane Mũnyao akasya vai kĩndũ no mũcene na kũtũmĩa powers naĩ, ona Wajackoyah aĩle ũmũvalũkya. Ũngĩ akasya etawa Robinson Wambua, tũthooesya wia na tũyĩsa kũthooa, akasya nĩ one term. David Mwe Mbithũka akasya kenũka kwakya. Kiprono Otieno akasya atapata no, kana asya vaitonyeka. Kũema Mũkua akasya yĩĩ, na ũngĩ akasya mũtavyei enũkĩte kwĩnũka. Na ĩndĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku na kwĩthĩwa wakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, o ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a ũvilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalela maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kwĩyoo kya kwaĩla. Nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 21. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 23. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 22 kũvikĩa 29. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.